בעזר השם ב דף מ, מיר הייבן אן דף לט עמוד ב', דריי שורות פון אונטן די משנה. מיר האבן געלערנט אין די פריערדיגע פאר משניות אז די חפצים פונעם מענטש און די מאכלים האבן א דין אז זיי זענען קונה שביתה כרגלי הבעלים, דאס מיינט וואו די בעלים קענען גיין, קענען די פירות דארטן גיין, קענען די מאכלים דארטן גיין. און מען טאר זיי נישט נעמען אין א פלאץ וואו די בעלים קענען נישט גיין דארטן, איז די משנה זאגט וואס טוט מען מי שהיו פירותיו בעיר אחרת, ס'הייסט ער איז געווען אין איין שטאט, און זיינע פירות זענען געווען גאר אין א אנדערע שטאט, און יענע שטאט איז גאר געווען חוץ לתחומו, איז דא איז אויסגעקומען א אינטערעסאנטע מצב, וואס גלייך בכניסת היום טוב זענען שוין די פירות נישט וואו זיי קענען זיין, נישט וואו זיי טארן זיין. ס'איז אינטערעסאנט צו אויפמערקן אז דער מציאות, דער מצב, איז נאר שייך דא אין מסכת ביצה, הגם אז ס'איז אזא סארט חידה פאר מסכת עירובין. דאס מיינט, די פאר בלעטער וואס מיר האבן געלערנט דא וועגן ענייני תחומין, איז אזוי ווי א השלמה צו מסכת עירובין. דארטן איז מען דן תחומין פון די מענטש אליין, און דא די לעצטע פאר בלאט אין די מסכתא רעדט אז די חפצים און די מאכלים האבן אויך א דין אז זיי טארן נישט ארויסגיין מחוץ לתחומם. איז א מענטש בכניסת השבת וביום טוב, נישט משנה וואו ער איז, איז ער קונה שביתה וואו ער שטייט, האט ער אלפיים אמה לכל רוח. דא קען אבער זיין א מציאות אז פירות גלייך בכניסה זענען זיי שוין חוץ לתחום, א מענטש קען נישט זיין אזא זאך ווייל וואו ער איז דארטן איז ער קונה שביתה, אבער ביי פירות, דאס הייסט די חלק פון די מסכתא, קען גאר זיין אז גלייך זענען זיי מחוץ לתחומם. און וואס איז די הלכה פון אזעלכע סארט פירות? עס איז די זעלבע הלכה אזוי ווי א מענטש וועט ארויסגיין חוץ לתחום, ער וועט ארויסגיין פון די אלפיים אמה, טאר ער זיך נישט רוקן, ער טאר נאר זיין דארטן, ער קען נישט גיין צו די צדדים נאר ד' אמות לכל רוח, די זעלבע זאך דא, אויב א מענטש איז אין איין שטאט און זיינע פירות זענען אין א אנדערע שטאט, קען מען נישט רוקן זיינע פירות, די פירות דארפן בלייבן וואו זיי זענען. זאגט די משנה, וואס וועט זיין אז די מענטשן וואס זענען אין די שטאט וואו די פירות זענען, ועירבו בני אותה העיר, זיי האבן געלייגט מזון ב' סעודות צווישן די צוויי שטעט, און זיי קומען זיך אינמיטן יום טוב פון די שטאט וואו זיי געפינען זיך, וואו דארטן איז דא די פירות, צו די שטאט פון די בעל הפירות. איז די הלכה איז, זיי קענען נישט אבער ברענגען די פירות, ווייל זיי האבן געמאכט א עירוב געזונטהייט מעגן זיי קומען, אבער די פירות טארן נישט ארויסגיין פון יענע פלאץ, ווייל דער בעל הפירות האט נישט געמאכט קיין עירוב. קומט אויס אז די פירות זענען מחוץ לתחומו, דארפן די פירות דארטן בלייבן. איז מיר וועלן גורס זיין ווי די ב"ח, אז אויב די עירבו בני אותה העיר לבוא אצלו, איז אפילו די בני אותה העיר קומען צו אים, לא יביאו לו מפירותיו, זיי טארן אים נישט ברענגען פון די פירות. און דאס איז די סיבה ווי מיר האבן אויסגערעדט, ווייל די פירות זענען מחוץ לתחומו. אבער זאגט די משנה ואם עירב הוא, אז ער האט געמאכט אליין א עירוב די בעל הפירות, קומט אויס אז די פירות זענען אין זייער תחום, ווייל דער מענטש מעג גיין פון די שטאט ביז די אנדערע שטאט, קומט אויס אז די פירות מעגן גיין פון די שטאט צו די שטאט פון די בעל הפירות, איז פירותיו כמוהו, קענען אויב אזוי מענטשן אנברענגען די פירות צו די מענטש. מיר גייען אריבער מ' עמוד א'. אזא סארט אנדערע דוגמא ברענגט די משנה מי שזימן אצלו אורחים, איינער האט איינגעלאדענט אורחים צו קומען צו אים עסן א סעודה, און זיי קומען פון א צווייטע פלאץ, מחוץ לתחום, לא יוליכו בידם מנות, נאכדעם וואס זיי זענען געקומען צו די בעל, צו זיי זענען געקומען עסן די סעודה, שפעטער קענען זיי נישט אהיים טראגן פון די מאכלים וואס ער האט זיי געגעבן, וויבאלד אז די מנות מוזן בלייבן אין די שטאט אין די תחום, איז זיי האבן געמאכט א עירוב קענען זיי צוריק גיין, אבער די מאכלים מוזן בלייבן במקומם. וואס איז דא א עצה, אלא אם כן זיכה להם מנותיהם מערב יום טוב, אויב דער וואס האט געמאכט די סעודה האט על ידי אחר האט געגעבן פאר עפעס א מענטש און האט געזאגט זייט זוכה פאר יום טוב פאר די אלע אורחים וואס וועלן דא קומען, איז אויסגעקומען אז די דעת בכניסת יום טוב איז שוין געווען אז די מנות זענען שייך צו די אורחים, נו איז די אורחים האבן דאך געמאכט א עירוב קענען זיי אהיים נעמען פון די מנות וואס איז געווען ביי די סעודה. רש"י זאגט אז דאס וואס דער מענטש איז מקנה די מנות פאר יום טוב על ידי אחר, ארבעט מיט די דין פון זכין לאדם שלא בפניו וואס מ'האט געהאט אין די פריערדיגע פלאץ, אין די פריערדיגע בלאט, אז א צווייטער קען עס זוכה זיין פאר זיי אפילו אויב זיי האבן נישט געוואוסט. זאגט די הייליגע גמרא, די גמרא איז אזא השלמה פאר די אלע סוגיות וואס מיר האבן געלערנט, איתמר המפקיד פירות אצל חברו, איז דא די בעלים הייסן די מפקיד, און ס'איז דא די שומר ער איז דער נפקד, איז בכניסת היום טוב די פירות זענען ביי דעם שומר, אבער וועמענס איז דאס, צו וועמען געהערט דאס פאר די בעלים, די שאלה איז וועמענס תחום האבן די פירות, מצד אחד ס'איז שלו פון די בעלים, מצד אחד ס'איז ברשותו של השומר, איז רב אמר כרגלי מי שהפקידו לו, דאס מיינט די שומר, ושמואל אמר כרגלי המפקיד, אז ס'גייט מיט דעם, דאס רעכנט זיך נאך אלץ פון די בעלים. איז די גמרא וועלן מיר זען בהמשך, די מחלוקת רב און שמואל איז באמת אין דער דעת פון די בעלים, צו די בעלים האט אינזינען געהאט און געוואלט אוועקגעבן די פירות צו דעם שומר כדי אז ס'זאל האבן די תחומין פון דעם שומר, אדער ס'איז נישט געווען בכוונתו. דאס מיינט די בעלים קענען מחליט זיין אז זיי ווילן עס געבן פאר סתם א מענטש אויך, אזוי ווי פאר אורחים, פאר א רועה, פאר נישט משנה פאר וועמען. עס מיינט די שאלה פון אונזער גמרא איז נישט צו א שומר, צו ווי שטארק איז זיין מדריגת השייכות צו די פירות, צו ער הייסט א בעלים, נישט דאס איז די שאלה. די שאלה באמת איז אין דער דעת פון די בעלים, צו זיין כוונה איז אז ער וויל אז ס'זאל האבן די תחומין פון דעם שומר, צו דער שומר וויל מקבל זיין, צו ס'איז גוט פאר אים, צו ער וויל האבן די תחומין פון די פירות, ס'איז מער אזא סארט שאלה אין דער דעת. איז אונז האבן שוין געהאט אז למשל די בעלים האבן אינזינען אז אויב זיי ווילן עס געבן שפעטער פאר א רועה און ס'איז נאר דער רועה אחד בעיר, איז אוודאי די בעלים ווילן אז ס'זאל האבן די תחומין פון דעם רועה, דער רועה זאל עס קענען ארום נעמען, ער וויל ער וויל אז ס'זאל האבן די תחומין פון די רועה, נישט דא קיין שאלה לגבי א רועה. די זעלבע זאך א משאיל מיט א שואל איז אויך נישט קיין שאלה, ס'איז ברור אז די משאיל אויב ער וויל אוועק געבן דעם חפץ דעם שואל, וויל ער אויך אוועק געבן די תחומין אז דער שואל זאל קענען גיין מיט דעם וואו די שואל גייט. דא האט די גמרא א שאלה וואס איז די כוונה פון די בעלים. זאגט די גמרא לימא רב ושמואל דאזלו לטעמייהו, אפשר רב און שמואל גייען מיט זייערע שיטות אין מסכת בבא קמא, דתנן מיר האבן געלערנט אין מסכת בבא קמא אם הכניס ברשות, איינער וואס האט געזאגט פאר א צווייטע, דאס מיינט דער צווייטע איז א מענטש וואס האט א חצר, און דער ערשטער איז איינער וואס האט א בעל חי, ער האט א פרה א שור, זאגט ער פאר דעם בעל החצר, איך קען אריינברענגען מיין שור ביי דיר אין חצר? איז אויב דער בעל החצר גיט אים רשות, ער זאגט אים אויב קענסט עס אריינברענגען, איז בעל החצר חייב. הגם אז דער בעל החצר האט נישט אויסגערעדט אז ער וויל דא מקבל זיין שמירה אויף דעם שור, אבער מיטן זאגן אויל קום אריין, זאגן אונז אז הואיל ואינטר קאמר ליה, קום אריין און איך וועל עס אכטונג געבן, און פון היינט און ווייטער אויב דער שור האט מזיק געווען, איז דער בעל החצר חייב, ווייל בעל החצר האט מקבל געווען שמירה אויף דעם שור אפילו ער האט נישט אויסגערעדט קלאר. רבי אומר, לעולם אינו חייב, דער בעל החצר איז נאר מחויב עד שיקבל עליו בעל הבית לשמור, ער דארף זאגן בפירוש אז ער גייט דאס אכטונג געבן, סתם זאגן הואיל קום אריין, דאס איז נאך נישט קיין קבלת שמירה. ואמר רב הונא אמר רב הלכה כדברי חכמים, דאס מיינט אז רב האט גע'פסק'נט מיט די חכמים אז אפילו אויב מען רעדט נישט אויס, ממילא איז ער מקבל אלע עניינים, ער איז מקבל שמירה אויך, ושמואל אמר הלכה כרבי, און מען דארף בפירוש אויסרעדן, און עד שיקבל עליו בפירוש איז ער נישט מחויב. וויל די גמרא צושטעלן לימא רב דאמר כרבנן ושמואל דאמר כרבי, איז דער רב פון אונזער סוגיא שטימט מיט די רב פון יענע סוגיא אז רב האט גע'פסק'נט מיט די חכמים, און שמואל פון אונזער סוגיא שטימט מיט שמואל פון דארט וואס האט גע'פסק'נט ווי רבי. וואס איז דער צושטעל? וועט מען עס אפשר מסכם זיין אויף אזא אופן, ס'איז דא דריי מדריגות פון וואס א מענטש קען זיך אונטערנעמען ווען א חפץ קומט אריין לרשותו. ס'קען זיין אז ס'קומט אריין לרשותו און ער האט גארנישט מיט דעם, ער לאזט די צווייטע לייגן זיין חפץ דא, אבער ער איז בכלל נישט מקבל אחריות, דאס איז לאמיר זאגן א'. ב' איז אז דער מענטש איז מקבל אחריות אויף דעם חפץ און ער ווערט א שומר, און נאך א גרעסערע מדריגה איז תחומין, אז ס'גייט ממש אריין ברשותי און איך האב מקבל געווען אז ס'איז מיינע און איך קען גיין מיט דעם וואו איך וויל. אין מסכת בבא קמא זענען מיר דן אז איינער האט געזאגט אז ער איז מסכים אויף שלב א', צו ממילא ווערט שלב ב'. דאס איז מסכת בבא קמא. ער האט געזאגט הואיל, ברענג עס אריין, חכמים זאגן אז ס'פארטייטשט זיך הואיל ואינטר, און רבי זאגט ניין, מ'דארף בפירוש זאגן און אז נישט ווערט נישט שלב ב' ממילא. אויף אונזער סוגיא רעדן מיר אז מ'האט בפירוש גערעדט וועגן שלב ב', המפקיד פירות אצל חברו, האט ער אים געמאכט אז ער זאל זיין א שומר. נאר אונזער שאלה איז צו ממילא ווערט שלב ג' אן אויסרעדן. רב האט געלערנט כרגלי מי שהפקידו לו, ס'מיינט אז ממילא ווערט שלב ג' און ער באקומט די תחומים פון דעם, מיר נעמען אן אז מסתמא וויל די בעלים געבן פאר דעם שומר נישט נאר די שמירה נאר די תחומין אויך, און דער שומר ער טאקע וויל נעמען די תחומין, און אפילו מ'האט נישט אויסגערעדט, אבער אזוי ווי רב אין בבא קמא זאגט אז ממילא ווערט אלץ נכלל אין דעם לשון אפילו וואס מ'האט נישט געזאגט קלאר, די זעלבע זאך דא. און שמואל ער האט געזאגט ווי רבי אז ער דארף אויסרעדן בפירוש, די זעלבע זאך אין אונזער סוגיא, אז מ'האט נישט גערעדט וועגן די תחומין, מ'האט נאר גערעדט וועגן די קבלת אחריות, וועגן די שמירה, וועגן די פיקדון, איז ס'ווערט נישט נקבע דער תחומין ממילא, בלייבט דאס ביי די בעלים, איז קומט אויס רב און שמואל גייען לשיטותיהם אין מסכת בבא קמא, אויב מיר גייען מיט דעם כיוון, זאגט אבער די גמרא מ'קען זאגן אז ניין, איז די גמרא גייט מחלק זיין. אזוי ווי מיר האבן אנגעהויבן די סוגיא, כדי אז ס'זאל נקבע ווערן די תחומין פון דעם שומר, דארף זיין א דעת און א כוונה סיי פון די בעלים אז ער וויל עס אים געבן, סיי פון די שומר אז ער וויל עס נעמען. איז די גמרא גייט זאגן אז ס'איז דא א מקום לחלק צווישן מסכת בבא קמא און דא לגבי דער דעת פון דער וואס גיט עס און דער וואס נעמט עס. אמר לך רב אנא דאמרי אפילו לרבי. ס'הייסט לגבי שמירה וואלט איך געזאגט. אז ס'קען זיין אפילו לויט רבי, ס'הייסט לגבי שמירה האלט ער ווי די חכמים, אבער דא זאגט ער וואלט געקענט זיין אפילו לויט רבי, אז ווי איך זאג אז ס'גייט מיט די הלכות פון דעם שומר, און ער איז מסביר עד כאן לא קאמר רבי התם, אין בבא קמא דארטן זאגט רבי אז מסתמא אלא דבסתמא לא קביל עליה נטירותא, דער בעל החצר וויל נישט סתם זיך אריינלייגן אין א פראבלעם און מקבל זיין אחריות, איז אז מ'האט נישט אויסגערעדט האט ער עס נישט גענומען אויף זיך שלב ב', אבל הכא אבער דא השומר, דא האט מען שוין סיי ווי סיי מקבל געווען די שמירה, הא קביל עליה נטירותא, פארוואס זאל ער נישט וועלן האבן די תחומין? קומט אויס אז רבי פון דארטן וועט מסכים זיין צו רב פון דא אז די תחומין ווערט ממילא, און נישט אז די אחריות לגבי שמירה ווערט נישט ממילא, אבער תחומין קען ווערן ממילא פארוואס נישט? ושמואל אמר אנא דאמרי אפילו לרבנן, עד כאן לא קאמרי רבנן התם, אלא דניחא ליה לאיניש דניקום תורא ברשותיה דבעל חצר. איז רב האט גערעדט לגבי די מקבל הדבר, דער שומר, איז אפילו אויב ער וויל נישט נעמען שמירה, אבער ער וויל יא נעמען תחומין. שמואל איז דן מצד דער דעת פון דער וואס גיט עס איבער, און ער זאגט איך גיי אפילו לשיטת רבנן. רבנן דארטן האבן געזאגט אז ס'ווערט ממילא'דיג די שמירה, ווייל דער וואס וויל איבערגעבן דעם שמירה, אוודאי וויל ער אז יענער זאל מקבל זיין אחריות, ניחא ליה לאיניש דניקום תורא ברשותיה דבעל חצר, פארוואס? ווייל אוודאי דאי מזיק ליה לא מיחייב, כדי דער בעל השור זאל נישט זיין מחויב. אבל הכא לגבי תחומין, וויל נישט דער מענטש איבערגעבן די תחומין, מי ניחא ליה לאיניש דליקום פירא ברשותיה דחבריה, צו דען וויל א מענטש אוועקגעבן די תחומין סתם אזוי? ער זאגט אים זיי א שומר אויף דעם, אבער ער וויל נישט אוועקגעבן אז ער זאל נישט קענען שפעטער אויב ער וויל אינמיטן יום טוב נעמען די פירות זאל ער נישט קענען ווייל ס'זאל האבן כרגלי השומר, ער וויל נישט. איז דא א מקום לחלק, קומט אויס למסקנא, איז די גמרא ווייזט אויף אז ס'איז נישט דומה צו מסכת בבא קמא, ווייל ס'איז דא סברות לכאן ולכאן אז דער דעת פון שמירה און דער דעת פון תחומין ארבעט נישט אויף דעם זעלבן סיסטעם. זאגט די גמרא ווייטער, תנן אין אונזער משנה האבן געלערנט ואם עירב הוא פירותיו כמוהו, אז ער איז געווען לכתחילה אין איין שטאט זיינע פירות אין א צווייטע שטאט, איז אויב די בעל הפירות האט געמאכט א עירוב צווישן די צוויי שטעט, איז די פירות האט די דין אזוי ווי די בעלים, און ער קען נעמען די פירות פון יענע שטאט צו זיך. פרעגט די גמרא, אויב בכניסת היום טוב איז די פירות אין די אנדערע שטאט, ליגט דאך עס ביי איינעם, קומט אויס אז ס'ליגט ביי א שומר, איז וואס העלפט די עירוב וואס די בעל הפירות האט געמאכט? סוף כל סוף איז דא יעצט א שומר און לויט די שיטה אז ווען ס'ליגט ביי א שומר קומט אויס די דינים פון דעם שומר, איז די משנה'ס דין נישט גערעכט, איז די גמרא רעדט אויס, ואי אמרת כרגלי מי שהפקידו אצלו, אויב רב איז גערעכט אז ס'האט די דינים פון דעם שומר, איז כי עירב הוא, אפילו די בעלים האט געמאכט א עירוב צווישן די צוויי שטעט מאי הוי, סוף כל סוף איז עס געווען ביי א שומר, אמר רב הונא אמרי בי רב כגון שייחד לו קרן זווית. ענטפערט די גמרא, אין די ישיבה פון רב האט מען געזאגט אז אונזער משנה רעדט נישט אז ס'איז געווען אין א אנדערע שטאט טאקע ביי א שומר, טאקע ביי איינעם וואס האט מקבל געווען אחריות, נאר די משנה רעדט ביי איינעם וואס ער האט גראדע די פירות זענען דארטן געווען אן קבלת אחריות, אן קבלת שמירה, ייחד לו קרן זווית, דאס טרעפן מיר אסאך מאל אין ש"ס אז א שומר זאגט דו קענסט עס לייגן דא און דא, אבער דער שומר נעמט נישט קיין אחריות אויף דעם, ער נעמט נישט קיין, ער איז נישט מקבל שמירה. איז אין אזא סארט אופן האבן רב און שמואל נישט גערעדט, דעמאלט איז זיכער אז די בעלים גיבן נישט אוועק די תחומין פאר דעם שומר און ס'בלייבט ברשותו של הבעלים, איז זאגט די משנה אז אויב ער האט געמאכט א עירוב איז פירותיו כמוהו. תא שמע, מי ש, ווייטער א ראיה, מיר ברענגען א ראיה צו ס'איז די שומר צו די בעלים, מי שזימן אצלו אורחים לא יוליכו בידם מנות, די צווייטע חלק פון די משנה, די אורחים טארן נישט אהיים נעמען מנות, און די משנה האט געזאגט אלא אם כן זיכה להם מנותיהם מערב יום טוב, אז די בעל הסעודה האט זיי מזכה געווען על ידי אחר זייער מנות פון פאר יום טוב, איז דאס נקבע געווארן בתחילת היום טוב ברשותם של האורחים. פרעגט די גמרא נאכאמאל, ואי אמרת כרגלי מי שהפקידו אצלו, אבער אין הכי נמי די בעלים האבן געטראכט אז ער וויל עס מזכה זיין פאר זיי זיי זאלן עס קונה זיין, אבער נאכדעם האט ער דאך עס גענומען צו זיך, ער האט דאך עס אכטונג געגעבן פאר זיי ביז זיי קומען, די אלע מנות און די אלע מאכלים זענען דאך געבליבן ביי די בעלים, פרעגט די גמרא כי זיכה להם על ידי אחר מאי הוי, וואס העלפט אז ער האט עס מקנה געווען על ידי אחר פאר יום טוב, סוף כל סוף איז ער דער שומר, איז לויט רב וואלט עס ווייטער געדארפט בלייבן כרגלי הבעלים, און זיי זאלן נישט קענען נעמען די סעודות צו זיך נאך די סעודה. זאגט די גמרא. הכא נמי דא אויך, כיוון שזיכה להם על ידי אחר כמי שייחד לו קרן זווית דמי, וויבאלד ער האט עס מזכה געווען פאר זיי, איז כאילו ער האט עס אוועק געגעבן פאר זיי, און ווען ער האלט עס ביי זיך איז ווייטער נישט בתורת שמירה, נאר עס איז גראדע ליגט עס ביי אים, און דא לכולי עלמא איז דאס די אורחים שוין פון פאר יום טוב, ואיבעית אימא זיכה שאני. איז די גמרא זייער מקצר, די גמרא זאגט נאכאמאל, אדער אדער קען מען זאגן אז ער האט עס מזכה געווען איז אנדערש. איז עס נישט קלאר אין די גמרא די חילוק צווישן די תשובה מיט די פריערדיגע, ביידע תשובות גייען אויף דעם זעלבן גאנג, אז ווייל ער האט עס מקנה געווען פאר זיי פון פאר יום טוב, וויל ער אז ס'זאל האבן ס'זאל זיין זייערע תחומין, זיין כוונה איז אז ער גיבט עס זיי אוועק, ער וויל נישט האבן די תחומין פון די זאך. איז די שאלה איז נאר וואס די חילוק צווישן די צוויי תשובות. איז אנדערע ווילן צושטעלן על פי מחנה אפרים אז די נפקא מינה צווישן די צוויי תשובה איז צו ער איז מקבל שמירה אויף זיך, דאס מיינט ווען ער האט עס מזכה געווען פאר זיי פאר יום טוב איז זיכער אז ער האלט נישט ביים האבן די תחומין פאר זיך, ער וויל אז ס'זאל זיין זייערע תחומין, לויט ביידע תשובות פון די גמרא. און למעשה איז עס זייער מסתבר, ווייל ער וויל דאך אז די אורחים זאלן האבן וואס צו עסן, איז א חלק איז ער האט דאך געוואלט אז זיי זאלן עס קענען אהיים נעמען, איז געענדיגט, פארוואס האט ער עס מזכה געווען? ווייל ער האט געוואלט אז זיי זאלן עס קענען אהיים נעמען די מנות, איז אוודאי האט ער זיי געמיינט צו געבן די תחומין, איז די תשובה פון די גמרא זייער פשוט, נאר צו די חילוק צווישן די צוויי תשובות וואס אנדערע ווילן לערנען איז, צו ווען א מענטש איז מזכה מיינט ער צו מקבל זיין די שמירה די אחריות, אדער דאס האט ער אויך נישט געוואלט. איז אז מען לערנט יחוד לקרן זווית פשט איז ער האט ער האט בכלל נישט גענומען אחריות שמירה אויף זיך, עס סתם ליגט ביי אים נישט קיין אחריות שמירה נישט קיין תחומין, און די ואיבעית אימא זאגט אז אפילו אויב ער גיבט עס יא אכטונג, אבער דא האט ער דאך מזכה געווען, איז ער האט מזכה געווען האט ער דאך בפירוש געוואלט זיי אוועקגעבן די תחומין, קען זיין א מקום אז אפילו ער איז א אמת'ע שומר, און אפילו האט מקבל געווען אחריות שמירה, און ס'איז נישט יחוד לקרן זווית, אבער תחומין האט ער זיי בפירוש געוואלט געבן. איז איז דא וועט זיין די איינציגסטע מאל וואס מ'איז מודה אז אפילו ווען איינער האט מקבל געווען אחריות פון די שמירה ממש, אף על פי כן עס איז בפירוש כאילו אז ער וויל נישט נעמען די תחומין. זאגט די גמרא א מעשה, רב חנא בר חנילאי תלה בישרא בעיברא דדשא, ער איז געווען אין עפעס א אכסניא, האט נאך געוואלט במשך יום טוב גיין צו זיין שטוב, האט ער אויפגעהאנגען די בשר אויף די משקוף פון דעם טיר, די בריח פון דעם טיר, אתא לקמיה דרב הונא, און ער האט געוואלט שפעטער וויסן צו ער קען עס נעמען. דאס מיינט, אין די הוה אמינא פון די גמרא פארשטייען אונז אז ס'איז תלוי צו ס'האט זיינע תחומין, צו אפשר וויבאלד אז ס'איז געלעגן ביי די בעל אכסניא, ס'איז דארטן געווען אויפגעהאנגען, איז דאס איז דאס האט עס באקומען די תחומין פון די בעל אכסניא, ס'איז בכניסת היום טוב איז דאס שוין געווען תלוי בעיברא דדשא. אמר ליה, האט אים רב הונא גע'פסק'נט, אי את תלית, אויב דו האסט עס אויפגעהאנגען זיל שקיל קענסט עס נעמען. ואי אינהו תלו לך, אויב אנדערע האבן עס אויפגעהאנגען פאר דיר, דאס מיינט די בעל אכסניא, דעמאלטס לא תשקול טארסט עס נישט נעמען. איז דערווייל איז נאך נישט מובן וואס איז משנה ווער האט געטאן די פעולה פון עס מאכן דעם קשר, איז די גמרא גייט עס דורכרעדן. הייבט אן די גמרא ואי איהו תלה, אז ער האט עס אויפגעהאנגען, דאס איז גענוג אז עס זאל זיך רעכענען ברשותו מי שקיל, והא רב הונא תלמיד דרב הוה, ואמר רב כרגלי מי שהפקידו אצלו, איז ווען ער האט עס אויפגעהאנגען בעיברא דדשא, קומט אויס אז ער איז דער בעלים און דער בעל אכסניא איז דער שומר, נו לשיטת רב וואס איז די רבי פון רב הונא וואלט דאך די הלכה געדארפט זיין כרגלי השומר, קען נישט רב הונא עס נעמען אפילו אויב ער האט במציאות עס אויפגעהאנגען דארטן, אבער למעשה איז דאס געווען ביי די שומר. ענטפערט די גמרא, שאני עיברא דדשא דכמי שהייחד לקרן זווית דמי. אז איז דא וויבאלד אז ער האט עס דארטן אויפגעהאנגען איז עס איז כאילו מ'האט אים געהייסן לייג עס דארט, ס'איז נישט פשט איז אז דער שומר די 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 בעל אכסניא האט עס גענומען בתורת שמירה, ער האט אים געלאזט דארטן עס לייגן, ס'איז כאילו האט אים מייחד געווען א קרן זווית אז אויב ער וויל קען ער עס דארט לייגן, נישט מקבל אחריות, ער האט נישט גענומען די תחומין צו זיך. איז דומה צו די פריערדיגע תשובות. יעצט גייט די גמרא צו די צווייטע חלק. אמר ליה רבינא לרב אשי, ואי אינהו תלו ליה לא שקיל, אז וויפיל אז מיר פארשטייען אז עיברא דדשא איז ייחד לקרן זווית, דאס מיינט אז מיר קוקן עס נישט אן כאילו עס איז באחריות פון די שומר, איז פארוואס ווען דער שומר וועט מאכן דעם קשר, פארוואס זאלן אונז זאגן אז עס האט די תחומים פון דעם שומר, עס האט די תחומים פון די בעל אכסניא, וואס איז משנה דער שומר האט געמאכט דעם קשר? גייט די גמרא יעצט ברענגען דריי ראיות פון די סוגיות וואס מיר האבן געהאט, אז אויב די בעלים, אויב דער שומר האט אינזינען און ווייסט אז די בעלים ווילן עס נעמען אינמיטן יום טוב, איז אוודאי דער שומר האלט עס נישט צו נעמען צו זיך און אוודאי בלייבט עס די תחומים פון די בעלים. איז די ערשטע קשיא זאגט די גמרא והאמר שמואל שור של פטם הרי הוא כרגלי כל אדם, דאס מיינט א שור וואס בכניסת היום טוב איז געווען ביי דער פטם וואס ער איז אזוי ווי א מוכר ער שטאפט עס אן מיט פלייש, איז אפילו אויב עס איז געווען באמת ברשותו, און אבער וויבאלד ער ווייסט מענטשן קויפן ביום טוב אליין, איז ער בעפאר יום טוב שוין ביז אין זיין דעת איז ער עס מוקים ברשותו של הלוקח, איז דא אויך דער בעל אכסניא איז זיכער מוקים ברשותו של רב חנא בר חנילאי, ער ווייסט דאך אז ער אז יענער וויל עס האבן, איז וואס איז דאס משנה אז ער האט געמאכט דעם קשר? איין קשיא. די צווייטע קשיא איז דאס איז פון פטר מזרעו כרגלי כל אדם. די צווייטע קשיא אמר ליה רבינא לרב אשי ואי אינהו תלו ליה לא שקיל והאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן הלכה כרב דוסא, די זעלבע נקודה אז אויב א מענטש איז אין א שטאט וואס איז דארטן נאר דא איין רועה איז ער בכניסת היום טוב איז בדעתו אז ער גייט עס געבן אינמיטן יום טוב פאר די רועה, וויל ער דאך אז עס זאל האבן די תחומים פון דעם רועה, איז דאס קונה שביתה כרגלי הרועה, און די הלכה איז כרב דוסא, דא אויך די בעל אכסניא לכאורה וויל דאך אז עס זאל בלייבן מיט די תחומים פון רב חנא, ער וויל עס נישט צונעמען פון אים. און די דריטע, אמר ליה רב אשי לרב כהנא, ואי אינהו תלו ליה לא שקיל והתנן הבהמה והכלים כרגלי הבעלים. איז די דריטע קשיא איז נישט אזוי מובן, וועגן די משנה איז געשטאנען אז בהמה והכלים כרגלי הבעלים, דאס איז געווען די ערשטע פיר ווערטער פון דער די פאר בלאטער פון די מסכת תחומין, אז די בהמה מיט די כלים האבן בדרך כלל די דינים פון די בעלים, איז אין די גמרא נישט קלאר אין וואס איז, אפשר דא איז אנדערש ווייל ס'איז דא א שומר און ס'איז דא א בעלים, דארטן איז סתם געשטאנען דעם עיקרון. איז אין רבינו חננאל ברענגט ער אז ס'מיינט בעצם די המשך פון די משנה, שטייט דארט נאר די אנהויב פון די משנה, אבער בעיקר מיינען מיר אז אין יענע ערשטע משנה פון די פאר משניות איז געשטאנען אז אויב ס'איז דא א משאיל מיט א שואל איז אפילו מ'האט אפגערעדט פאר יום טוב וואס איז נאך געווען ביי די משאיל, אבער ער ווייסט אז דער שואל גייט עס נעמען, האט עס שוין די דינים פון דעם שואל, ווייל ער ווייסט אז ער גייט עס געבן יענעם אינמיטן יום טוב, איז דא אויך אפילו אויב ס'ליגט ביי דעם שומר. סוף כל סוף ער ווייסט דאך אז רב חנא וויל עס נעמען אינמיטן יום טוב, איז די דריי קשיות איז דריי מאל די זעלבע יסוד, אדער מוכר ולוקח, אדער די בעלים מיט א רועה, אדער שואל מיט א משאיל, האבן מיר אלעמאל געזען אז אפילו ס'ליגט אין די רשות פון איינער, אויב דער דעת איז לכתחילה אז ס'זאל אינמיטן יום טוב גיין צו יענעם, איז דאס גענוג, איז פארוואס זאלן מיר זאגן אז ס'זאל זיין די תחומים פון די בעל אכסניא? ענטפערט די גמרא, אין הכי נמי, מיר גייען טאקע נישט מיט די ענין פון תחומין, אלא די גמרא גייט יעצט זאגן אז די נושא פון צו ער קען יא נעמען די פלייש, ער קען נישט נעמען די פלייש, האט גארנישט צו טון מיט תחומין, נאר ס'האט צו טון מיט בשר שנתעלם מן העין. וואס הייסט? מוז מען מקדים זיין אז דער רב האט געזאגט אין מסכת חולין אז בשר וואס מ'האט נישט געזען די בשר ס'איז נתעלם מן העין אויף אביסל צייט איז דעמאלט טאר מען שוין נישט עסן די פלייש, איז דא א חשש אז א עכו"ם האט עס געביטן מיט א בשר טריפה. דא איז געווען די שאלה צו ר' חנא קען נעמען די פלייש צו ס'הייסט בשר שנתעלם מן העין. וואס איז די צדדים? ווייל די כלל איז אז אויב מ'האט געמאכט א סימן, מאכט א סימן על גבי סימן, בכל אופן, א סימן איז גענוג כדי אז שפעטער זאל מען קענען עסן די פלייש, און אזוי איז די הלכה גע'פסק'נט, א ספעציעלע סארט, ס'דארף זיין גערעדט צוויי איינער אויף די צווייטע, אבער א סימן העלפט. ס'דא נאך א דין, שטייט בפירוש אין די גמרא אין חולין צדיק ה', טביעות עין העלפט אויך. אז איינער איז מכיר דער שטיקל בשר, איז טביעות עין העלפט. דער רמב"ן דארטן ברענגט אז אפילו אז ביי מציאה איז טביעות עין נאר פאר תלמידי חכמים, אבער טביעות עין לגבי בשר שנתעלם מן העין איז אפילו א פשוט'ער מענטש, דער ט"ז ברענגט עס להלכה. איז דא געווען א שאלה, ס'איז דא א שטיקעלע פלייש, און ס'איז נתעלם מן העין ווייל מ'האט עס אויפגעהאנגען, אפשר האט מען עס מחליף געווען, צו רב חנא קען זיך פארלאזן אז דאס איז די זעלבע שטיקל פלייש, און ס'איז דא טביעות עין אין דעם שטיקל פלייש. אויף דעם זאגט אדער אויף דעם האט אים רב הונא גע'פסק'נט, אז דא דא איז דא איז דאס תלוי צו דו האסט עס אליין אויפגעהאנגען צו נישט. פארוואס? זאגט די גמרא שאני רב חנא בר חנילאי דגברא רבה הוא וטריד בשמעתיה, וואס הייסט א גברא רבה? איינער וואס איז טרוד בשמעתיה, איינער וואס ליגט אין לערנען הייסט א גברא רבה, אזוי לערנען אונז פון אונזער גמרא, רש"י'ס לשון איז, אגב טירדא דשמעתיה משכח שאר עסקיו, דאס הייסט געלעגן אין לערנען, אז אגב טירדא דשמעתיה טירדא דאס הייסט אז די קאפ איז פארנומען מיט דעם, עס האלט אין איין צוקומען, אפילו מען קוקט אויף אנדערע זאכן און מען איז עוסק אין אנדערע זאכן, די קאפ איז אבער נישט דא, די קאפ איז א גאנצע צייט אין די סוגיא. איז דא איז רש"י זאגט משכח שאר עסקיו, ער האט פארגעסן וואס עס טוט זיך מיט אים, ער האט נישט געקוקט וואס ער טוט. איז דא געווען א שאלה צו די בשר וואס ער, מען קען זיך פארלאזן אויף זיין טביעות עין, ער האט געהאט א שטיקל בשר, ער וועט וויסן ס'איז די בשר, אפשר האט זיך עס געביטן, רב חנא וועט גארנישט אויפמערקן. האט רב הונא אים געזאגט, איך וועל דיר געבן א, איך וועל דיר געבן א גדר, אי את תלית, אויב דו האסט עס אליין אויפגעהאנגען, האסטו געדארפט עפעס מער טון א פעולה, איז אית לך סימנא בגויה, ס'איז גענוג אויף די מדריגה פון טביעות עין, דאס איז גענוג, הגם עס שטייט סימן אבער ס'מיינט טביעות עין, איז ולא מסחה דעתך מינה, קענסטו זיין זיכער אז אויב דו דו קענסט עס איז גוט, ס'איז גענוג. איז זיל שקול ואי אינהו תלו לך, דאס איז נישט גענוג, האסטו נישט עוסק געווען אין מאכן דעם קשר, איז אפילו דו האסט געזען דאס שטיקל פלייש פריער דאס הייסט נישט געזען, דיין קאפ איז געווען אין די סוגיא, דאס הייסט נישט געזען, האסטו נישט קיין סימן קענסטו נישט עסן די שטיקל פלייש, איז מסחה דעתך ולא תשקול טארסט עס נישט נעמען. און דאס איז די ערשטע פשט פון רש"י, רש"י ברענגט נאך א גאנג אז די מסחת דעתך מיינט אין הלכות מוקצה, די לעצטע פיר ווערטער זאגט רש"י לשון אחר משום מוקצה. אויב דו האסט עס אויפגעהאנגען איז עס אזוי ווי א זימון, איז די פלייש נישט מוקצה מעגסטו עס עסן, אבער אויב א צווייטער האט עס געטון, דאס הייסט אז דו האסט עס דו האסט עס מכין געווען פון פאר יום טוב איז דאס מוקצה טארסט עס נישט עסן. זאגט די משנה די לעצטע משנה אין די מסכתא, דאס גייען מיר צוריק צו הלכות מוקצה, אז א בהמה אויב מ'האט נישט געטראכט פון דעם פאר יום טוב קען מען אים נישט שעכטן, איז די משנה זאגט אין משקין ושוחטין את המדבריות אבל משקין ושוחטין את הביתות, איז משקין וועלן מיר זען אין די גמרא, איז די עיקר איז לגבי די שחיטה, אז די שחיטה פון א בהמה וואס דרייט זיך אין די מדבר טאר מען נישט שעכטן ביום טוב אלס מוקצה, אבער א שחיטה פון א בהמה וואס רעכנט זיך ביתות, דאס מיינט אז ס'האלט אין איין קומען צוריק צו די שטוב, איז דעתו עלה איז דאס נישט מוקצה. אלו הן ביתות הלנות בעיר, אז ס'איז נעכטיג אין שטאט איז די דעתו אויף די בהמה איז דאס נישט מוקצה, וואס הייסט מדבריות הלנות בעפר, דאס הייסט באחו ווי ס'שטייט אין פרשת מקץ אז ס'איז אז ס'איז נעכטיג דארטן נישט אין שטוב, דאס הייסט מדבריות. איז די גמרא הייבט אן מיט די משקין, למה לי למימר משקין ושוחטין, ס'איז דאך א הלכה אין הלכות שחיטה, ס'איז נישט קיין הלכה אין הלכות משקין. די ר"ן לייגט צו אז מען מעג דאך משקה זיין אפילו די מדבריות ווייל ס'איז מזונותם עליך, איז פארוואס משקין איז בכל אופן מותר, די חילוק איז נאר לגבי שחיטה, ענטפערט די גמרא מילתא אגב אורחא קא משמע לן, דלישקול איניש בהמתו והדר לישחוט משום סירכא דמשחא. די משנה וויל אונז בדרך אגב מגלה זיין אז א מענטש זאל געבן צו טרינקען זיין בהמה פאר די שחיטה, די לשון פון די גמרא איז משום סירכא דמשחא, משחא מיינט עור, די פעל איז סירכא, טייטשט רש"י אז עס זאל זיין גרינג להפשיטה, שהוא נדבק יותר מדי בבשר, ס'איז שווער אראפצוציען די פעל אויב מען גיט עס נישט צו טרינקען פארדעם, מען גיט עס אסאך צו טרינקען איז דא אסאך נוזלים איז גרינגער, איז דער מילתא אגב אורחא איז א הלכות דרך ארץ אזא, ס'איז פשוט א גוטע עצה. די רמב"ם טייטשט אנדערש אז ער גייט ארויף אויף סירכות פון די ריאה, דאס הייסט א הלכות טריפה'דיגע הלכה אז מען גיט עס צו טרינקען פארדעם, און שפעטער איז דא סירכות וואס וועט בטל ווערן צוליב די טרינקען, איז אוודאי מען רעדט נישט וועגן א סירכא וואס איז א אמת'ע טריפה אז ס'איז דא א נקב אין די ריאה, ווייל דעמאלט איז דאס אזא סארט א הערמה, על ידי די וואסער וועט מען עס מאכן כשר, נאר מען מיינט אז אמאל דא וואס איז אנגעטשעפעט די ריאה צוליב זיעה אדער אזעלכע סארטן זאכן. איז אויב מען גיט עס צו טרינקען אסאך וואסער די סירכות ווערט בטל, און שפעטער ווען מען איז בודק די ריאה איז אויב מען טרעפט דארטן א סירכא איז דאס א אמת'ע צוליב א נקב איז דאס א פראבלעם. זאגט די גמרא ווייטער תנו רבנן אלו הן מדבריות ואלו הן ביתות מדבריות כל שיוצאות בפסח ורועות בעפר ונכנסות ברביעה ראשונה ס'הייסט א גאנצע זומער זענען זיי אינדרויסן זיי קומען נאר אריין ווינטער רביעה ראשונה ווען ס'הייבט אן גיין די רעגן במרחשוון דאס הייסט מדבריות. ואלו הן ביתות, כל שיוצאות ורועות חוץ לתחום, ובאות ולנות בתוך התחום. און דא שטייט אז ביתות דארף נישט זיין אז ס'איז בעיר, אז ס'איז באות ולנות בתוך התחום דאס איז גענוג. רבי אומר, אלו ואלו ביתות הן, רבי זאגט לקולא אז אפילו א זאך וואס קומט נאר צוריק איינמאל א האלב יאר הייסט אויך ביתות, סוף כל סוף איז דעתו עליה, ס'קומט אמאל צוריק, אלא אלו מדבריות, כל שיוצאות ורועות בעפר ואינן נכנסות לישוב לא בימות החמה ולא בימות הגשמים, איז עס קומט נישט אריין קיינמאל נישט, דעמאלטס איז עס מוקצה מדעתו. ס'איז דא אזעלכע סארטן בהמות אדער חיות כשרות וואס זיי קומען בכלל נישט אריין, דאס הייסט אז ס'איז מוקצה, אבער אלע אנדערע נישט מוקצה. נו, אז רבי שטעלט אוועק וואס הייסט וואס הייסט מוקצה און וואס הייסט ביתות, ומי אית ליה דרבי מוקצה, רבי האלט פון מוקצה, ובעא מיניה ר' שמעון בר רבי מרבי, זיין זון האט געפרעגט פון זיין טאטע, פתילי תמר לר' שמעון מהו? די תמרים זענען נישט נאך נישט קיין גרייטע תמרים, איז מען נעמט עס אראפ פון די בוים און מען לייגט זיי אריין אין אזעלכע סארטן כלים וואס איז געמאכט פון כפות תמרים, און ס'ליגט אין די כלים אין די בלעטער פון א לולב אזא, און אזוי ווערט עס דארטן גרייט. שאלה איז געווען ווען ס'ליגט אין יענע כלי, איז האט מסיח דעתו געווען ער ווארט אז ס'זאל ווערן ראוי לאכילה, וואס האט ר' שמעון געהאלטן צו ס'הייסט מוקצה מדעתו אדער נישט? האט רבי געענטפערט אמר ליה אין מוקצה לר' שמעון מיר גייען אריבער מ' עמוד ב', ר' שמעון האלט נישט פון קיין מוקצה אלא גרוגרות וצימוקים בלבד. און א יסוד'ישע ווארט, גרוגרות וצימוקים איז אנדערש ווי פתילי תמר, ווייל גרוגרות וצימוקים ווען מ'לייגט עס אויפן דאך ווערט עס אינו ראוי לאכילה, און ווען ער לייגט עס אויפן דאך איז ער דאס מדחה בידיים און ער ווייסט אז יעצט גייט עס ווערן אינו ראוי לאכילה, איז ער מקצה דעתו מיניה ביז ס'וועט ווערן יבשו און ס'וועט ווערן צוריק ראוי לאכילה, מה שאין כן די פתילי תמרה, אין הכי נמי אז ס'איז נאכנישט אינגאנצן גרייט, אבער תוך כדי וואס ס'ווערט גרייט ווערט עס נישט מער קאליע, ס'ווערט נישט אינו ראוי לאכילה, ס'ווערט נישט נפסד, ס'איז נאר אביסל נישט אזוי געשמאק, ס'קענען זיין מענטשן וואס עסן פון דעם. איכא דאכיל מינייהו זאגט רש"י דאס האט רבי שמעון געהאלטן נישט מוקצה. וואס די גמרא מיינט צו פרעגן? אז אויב מיר זעען אז רבי האט רבי שמעון האט געפרעגט, קומט אויס אז ער האלט ווי רבי שמעון, האלט ער נישט פון מוקצה, און וואס איז משנה ביתות מדבריות, בכל אופן האלט ער נישט פון מוקצה. ענטפערט די גמרא, איבעית אימא הני נמי כגרוגרת וצימוקים דמי, אז די מדבריות וואס קומען נישט אריין אין די ישוב איז פונקט ווי גרוגרת וצימוקים, ווייל ס'איז מקצה, ס'איז מוקצה מדעתו אזוי ווי בידיים, ווייל ס'איז אזוי, ס'קומט קיינמאל נישט אריין, ס'איז אינגאנצן אינדרויסן פון זיין דעת, פונקט אזוי ווי גרוגרת וצימוקים, איז רבי שמעון אויך מודה. ואיבעית אימא לדבריו דרבי שמעון קאמרי ליה לא סבירא ליה, צווייטע תשובה איז, קען זיין ער איז דן בשיטת רבי שמעון און ער האלט נישט פון רבי שמעון. ואיבעית אימא, די דריטע תשובה, אז לדבריהם דרבנן קאמר להו, ער זאגט בדעת רבנן לדידי אין מוקצה, אלא לדידכו, אודו לי מיהת היכא דיוצאות ורואות בפסח ונכנסות ברביעי ראשונה דביתות הן, ס'הייסט אז ער האט בכלל נישט דן געווען בשיטת רבי שמעון, ער רעדט נאר צו די רבנן און ער זאגט לויט די רבנן וואס איר טענה'ט אז דאס הייסט ביתות דאס איז מדבריות, זאגט ער אודו לי מיהת אז וואס איז יוצאות ורואות בפסח ונכנסות ברביעי ראשונה אז דאס זאל הייסן ביתות, ואמרו ליה רבנן לא ניין דאס הייסט אויך מדבריות הן. הדרן עלך משילין פירות דאס ליגט לך מסכת ביצה, מיר האבן געענדיגט בעז השם די מסכתא, איז ס'דא אסאך גדולים צדיקים וואס זיי פלעגן לערנען די מסכת ביצה אלע טאג, איז אז מען לערנט די בלעטער איין מאל און מען פארשטייט עס גוט, שפעטער קען מען עס חזר'ן באופן אז מען זאל קענען עס לערנען אלע טאג, כ'האב געזען ס'שטייט א מעשה געברענגט פון ר' פנחס פון אוסטילע אז ער איז ער פלעגט יעדן טאג ענדיגן מסכת ביצה, אמאל איז ער געקומען אין א שטאט ווייל זיין זון האט חתונה געהאט, און איינער האט אים געוואלט געבן סנדקאות, האט ער געזאגט אז ער קען עס נישט נעמען ווייל ער האט נאכנישט געענדיגט מסכת ביצה, האט ער געזאגט אז יעדן טאג פון די שבע ברכות האט ער פארפאסט די שבע ברכות פון זיין זון, ווייל ער האט געדארפט ענדיגן די מסכת ביצה, זאגט ער היינט איז די לעצטע טאג פון די שבע ברכות, און ער איז זיך משתדל צו ענדיגן די מסכתא, ווייל ער וויל קענען גיין צו די שבע ברכות כאטש איינע, און אויב איך וועל דארפן נעמען די סנדקאות זאל איך שוין היינט אויך נישט קענען זיין מיט די שבע ברכות. איז דאס איז א שטיקל אתחלתא אז מען זאל קענען בעזר השם טאקע חזר'ן און געדענקען און לערנען מסכת ביצה כמה וכמה פעמים.